¿Alguna vez escuchaste hablar sobre los bosques de kelp? Estos bosques marinos compuestos por macroalgas rodean el 28% de las costas del mundo y son fundamentales para la salud de nuestro planeta. ¿Por qué? Porque regulan el pH, secuestran carbono, liberan oxígeno, detienen la erosión de las costas y se las considera ingenieras ecosistémicas. Lamentablemente, los bosques de kelp desaparecen 2 veces más rápido que las barreras de coral y 4 veces más rápido que las selvas tropicales. Actualmente ya perdimos un 40% de los bosques de kelp alrededor de todo el mundo. En nuestro país, la organización PEM, que significa Por el Mundo, trabaja en su conservación a través de la investigación y la exploración de estos ecosistemas, principalmente tratando de cuidar los bosques de kelp que existen en las costas de Santa Cruz y de Tierra del Fuego. Uno de los pasos clave para lograrlo es la creación del Área Natural Protegida Península Mitre, que está compuesta por 300.000 hectáreas de tierra y 200.000 hectáreas de mar. Este es uno de los puntos de mayor concentración de algas en la Patagonia, y lograr la creación de este área protegida sería culminar un proceso de reclamo que tiene más de 30 años por parte de la sociedad civil. Buscamos proteger el mayor sumidero de carbono de todo nuestro país. Esta posibilidad se encuentra en manos de la legislatura fueguina. Es muy importante que como sociedad apoyemos esta iniciativa. Informate y acordate que nunca es tarde para cambiar de hábitos.